Helo, fel arfer byddwn ni'n neud arbrofion yn y pentre gwyddoniaeth ar faes y Steddfod yn yr haf, ond dyw hynny ddim yn bosibl eddi, felly croeso i gyfres o arbrofion yn yr ardd. Dros yr wythnosau nesaf, fe fyddwn ni'n mynd ati i wneud nifer o arbrofion gwyddonol yma yn yr ardd. Felly cofiwch alw draw bob dydd Gwener 11 y bore i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Arbrawf bach yw hon i weld y gwahaniaeth mewn sut mae dŵr yn cymysgu. Unrhyw hylif wedi gwir. Mae hwn yr un mor wir am nwyon a beth yw ei ddŵr. Felly'r syniad yw bod ni'n rhoi dŵr poeth a dŵr oer gyda'i gilydd. Beth sydd fan hyn yw ddoi wydyr, un o'r un fath, a un yn nhw wy'n mynd i lenwi â dŵr poeth, a un yn nhw wy'n mynd i lenwi â dŵr oer. Wy'n mynd i cael gweld nhw, rhoi bach o liw yn nhw, a rhoi hwn yn y dŵr poeth, i troi e'n goch. Wedyn a'i rhoi bach o liw gwyrdd wedyn yn y dŵr oer. Lenwi'r dŵr poeth wedyn i'r top. Bod e'n gorlifo, dŵr oer wedyn o'r flasg arall mewn yn hwn, a gwneud siŵr bod hwn yn gorlifo. Dwi'n mynd i wneud nesaf wedyn yw rhoi darn o blastig ar ben y dŵr poeth, a wedyn bod yn ofalus iawn wedyn rhoi y dŵr poeth a'r blastig ar ben y dŵr oer. Ofalus iawn wedyn tynnu'r blastig i ffwrdd, a fel welwch chi, mae'r dŵr coch yn aros uwch ben y dŵr gwyrdd. Mae'r dŵr poeth yn chydig llai dwys na'r dŵr oer. Hynny yw, mae'r moleciwlau yn agosach at ei gilydd o chydig bach yn y dŵr oer. A felly dyn nhw ddim yn cymysgu. Mae'r lliwiau yn aros yn hollol ar wahân. Mae un arbrawf bach arall i werth i wneud, a hynny yw rhoi y dŵr oer ar ben y dŵr poeth. Felly y dŵr oer fan hyn eto. Hwn dal yn boeth 46, a mae hwn yn dal yn oer yn 16. Mae eisiau gorlifo hwn. Rhoi hwn ben i lawr. Rhoi e ar ben y dŵr poeth. Hwn i ffwrdd. Mae hwn yn hollol wahanol. Oes bach, maen nhw wedi cymysgu yn syth. A mi'n falch bod i wedi wneud hynny mewn ffordd, achos mae hwnnw'n gyson efo'r ffiseg. Dyna beth sydd bod i ddigwydd. Mae'r dŵr oer nawr yn mwy dwys na'r dŵr poeth, a felly mae'r dŵr oer wedi mynd lawr i'r gwylod, dŵr dwy mynd lan i'r top, a maen nhw wedi cymysgu yn syth. A mae gennym ni ryw liw melyn. Nawr fel fydden ni'n disgwyl i gymysgu gwyrdd a coch. Ac erbyn hyn, mae'r tymheredd yn 35 ar y gwylod ac yn 32 ar y top. Felly ar ôl dim ond munud neu ddwy, nid yn unig bod y lliwiau wedi cymysgu, ond mae'r tymheredd wedi newid hefyd. Felly, dyna ni, yr arbrawf yn llwyddiannus, y brain dal yn ei lot o sŵn, a mae'r haul wedi dod mas to. Hyfryd.